Saludi e beni benius a Noas in curtzu de oi, undixi de mese ladàmini duamilla e dexesseti. In Nuraxi Figus nci at essi un'assemblea de is dipendentis de sa Carbosulcis, poita sa tranchillidadi de is dipendentis est diaderus pagu. Su duamilla e dexioto at a depi essi s'annu de sa dismissioni de sa miniera, ma no est ancora craru ita abetu potzant tenni is dipendentis e cali potzat essi su pranu de riconversioni. A cunvocai s'assemblea est stètia CGIL cun sa UIL, ma po sa CISL invecis s'impigna a pregontai un'adòbiu cun sa Regioni. Carbònia, s'amministratzioni comunali fait scì ca su Ministeru de su Traballu e de is Polìticas Socialis at fatu scì ca is preguntas po su SIA, su Sustegnu po s'inclusioni ativa, ant a podi essi presentadas a intru de su trintunu de mese ladàmini duamilla e dexesseti. Ant a podi presentai is preguntas is famìllias abui ddi funt minorennis o fillus disàbilis o una fèmina in stadu de gravidanza. Is cunditzionis econòmicas s'ant a depi amostai intra s'ISEE chi at a depi essi paris o prus bàsciu de tremila eurus impai a su possessu de àteras caraterìsticas prevèdias de sa normativa de riferimentu. Su Comunu duncas cumbidat is citadinus interessaus a presentai sa pregunta a intru de su trentunu de mese ladàmini a sa sei de via 28 dicembre in is oràrius po su pùblicu de su lunis a sa cenàbara de is noi a mesudì. Andaus a Sant'Antiogu, Filippo Lorrai, piciocu de trintatres annus, laureau in Scièntzias de sa Comunicatzioni e de su Giornalismu in s'Universidadi de Tàtari, s'est classificau a su primu postu in s'editzioni nùmeru ses de su Prèmiu Leteràriu Rai La Giara, concorso natzionali chi aprèmiat romanzus fatus de giòvunus autoris. Tìtulu de s'òpira est Grande Eri, chi est stètia premiau in Roma de Giancarlo Magali. Giugis de sa commissioni chi ant valutau is òpiras, Daria Bignardi, Pierluigi Celli, Antonio De Benedetti, Gian Arturo Ferrari, Paolo Mauri e su Laboratòriu de Scritura Creativa de Rai Eri. In su prèmiu nc'est fintzas sa possibilidadi po s'òpira di essi imprentada de sa Rai Eri. E abarraus in Sant'Antiogu, La vite e il vino tra passato e futuro est su tema de s'adòbiu chi s'at a fai cenàbara trexi de mese ladàmini a is sesi. A pustis de su saludu de su sìndigu Ignazio Locci ant a fueddai Luca Mercenaro de s'Universidadi de Tàtari, Nicola Dessì archeòlogu e Giovanni Antonio Secchi de s'Assòtziu Natzionali Città del Vino. Bidda Massàrgia nc'ant essi ballus in pratza, domingu cuindixi de mese ladàmini a is noi e mesu cun Asael Camedda, Elisa Marongiu e Bruno Camedda. Carbònia, torrant is ballus in pratza fintzas in Carbònia, domingu bintiduus de ladàmini a is otu cun Asael Camedda, Elisa Marongiu e Bruno Camedda in sa sei de s'Assòtziu de is Antzianus in sa ruga Brigata Sassari. Carbònia, funt in programma oi is partidas de andada de is otavus de finali de sa Copa Italia de promotzioni regionali. Su Carbònia de Andrea Marongiu, chi s'est cualificau a pustis de is partidas cuntestadas, arremonaus ca est dèpiu intervenni su giugi sportivu, imou cumbidat su comunali Carlo Zoboli Sarbus, una de is duas capolistas, s'atra est su Carloforti de su Girone A, a puntègiu prenu a pustis de is primas duas partidas de campionau. Sa partida inghitzat a is tres, dirigit sa gara Francesco Mulargia de Casteddu, assistentis de lìnia Alberto Murru e Valeria Spizzuocco de Casteddu. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in curtzu de oi, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40 e adiosu.